Ntawm no yog lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Peb lub sij hawm hais lus yog peb hais thaum 6 teev sawv ntxov thiab 6 teev tsaus ntuj. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb txoj qab mloog ua ib ke. Thaum kuv nrhiav saum lub ntuj, pom lub hnub lub hli ceeb, pom Vajtswv lub hwj chim, nws tsis puag yav tsam, txhua nrho nyob hauv lub qab ntuj no. Vajtswv txoj kev hlub los tshaj, peb tib neeg yeej paub tsis txog. Nws txoj kev txawj ntse tsis muaj leej twg paub tau. Nws yog Vajtswv tus nyob mus li txhis. Peb tib neeg yog dab tsi, Tswv Yexus thiaj nqis los cav? Kuv lub txim saum ntoo khaub lig kom ris mus huv si, kuv thiaj li muaj feem los ua koj tug. Tswv Yexus koj txoj kev hlub los tshaj txhua yam, koj yog Vajtswv tus nyob mus ib txhis tsis kawg. Thov cia kuv pab koj thiab nrog koj mus. Thaum kuv nrhiav saum lub ntuj, pom lub hnub lub hli ceeb, pom Vajtswv lub hwj chim, nws tsis puag yav tsam, txhua nrho nyob hauv lub qab ntuj no. Vajtswv txoj kev hlub los tshaj, peb tib neeg yeej paub tsis txog. Nws txoj kev txawj ntse tsis muaj leej twg paub tau. Nws yog Vajtswv tus nyob mus ib txhis. Peb tib neeg yog dab tsi, Tswv Yexus thiaj nqis los cav? Kuv lub txim saum ntoo khaub lig kom ris mus huv si, kuv thiaj li muaj feem los ua koj tug. Tswv Yexus koj txoj kev Nyob zoo peb ib tsoom sawv daws cov uas hlub thiab tshua ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub uas pub rau peb sawv daws tau tuaj sib txhawb dag txhawb zog nyob rau ntawm lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Kuv zoo siab uas koj tseem pub koj lub sij hawm tau tuaj nrog kuv sib cog kawm Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau hnub no, lossis tau pub lub sij hawm tau tuaj mloog Vajtswv txoj lus nyob rau hauv lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab tsev neeg sawv daws kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es Vajtswv txoj lus hnub no kuv yuav coj los rau peb sawv daws sib cog kawm ua ke. Es Vajtswv txoj lus uas kuv yuav coj los rau peb sib cog kawm ua ke, ces kuv coj Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Lukas tshooj 19. Es kuv yuav coj peb saib me ntsis ntawm nqe 9 thiab nqe 10 qhov ntawd, uas Vajtswv txoj lus qhov no yog hais txog Xakhais, hais txog Xakhais lub neej, los yog Xakhais tus kheej thiab tus Tswv Yexus, uas yog qhov uas Xakhais xav pom tus Tswv Yexus. Ntawm zaj no uas yog peb saib los mus mas peb yuav pom ntawm nqe 1 los mus txog rau nqe 10 qhov ntawd, uas Xakhais xav pom Tswv Yexus thiab Tswv Yexus tau tuaj hla dhau ntawm Xakhais lawv lub nroog los yog lub zos ntawd, uas yog ntawm lub nroog Yelikaus qhov ntawd. Es zaj no ces kuv twb coj peb sib cog kawm me ntsis ntawm nqe 1 los mus txog rau nqe 8 qhov ntawd lawm, es tshuav nqe 9 thiab nqe 10 uas nws yog tshuav ib lub ntsiab lus. Peb tseem kawm tsis tau tag ces rov qab coj rau peb sib cog kawm me ntsis ntxiv. Mas ua ntej uas kuv yuav coj peb rov qab los kawm Vajtswv txoj lus qhov no ces kuv coj peb sawv daws es peb thov Vajtswv, peb mam los kawm Vajtswv txoj lus. Txiv Vajtswv ntuj, tus Tswv Yexus, peb thov txhawb nqa qhuas koj yog peb tus Vajtswv tus uas loj kawg nkaus. Peb ua koj tsaug, koj tseem pub rau peb sawv daws muaj lub sij hawm, koj txoj kev hlub nrog nraim peb txhua leej txhua tus rau txhua txhua lub sij hawm txhua txhua hnub. Es ua koj tsaug es hnub no peb tau muaj sij hawm tau txav los ua ke los kawm koj txoj lus. Es Vajtswv, peb sawv daws me yaus yog neeg txhoj neeg txhaum xwb, es thov vam khom koj yog tus Tswv, tus uas dawb huv kawg nkaus, yog tus uas yuav zam lub txim thiab ntxuav tej kev txhaum thiab pab rau peb kom txog lub neej haum koj siab thiab txhawb peb ua dag lub zog los ntawm koj tej lus uas peb yuav los kawm ua ke, es yuav qhia rau peb. Es thov koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv yog tus yuav qhia tej lus no thiab coj me yaus yuav hais koj tej lus qhov tseeb, kom yuav txhawb tau peb sawv daws lub dag lub zog, txhawb tau peb txoj kev ntseeg Vajtswv koj. Es thov koj pab rau peb sawv daws, pub kev nkag siab to taub rau peb, es muab peb sawv daws fij thiab tso rau ntawm koj xwb. Es peb koom siab thov tej no ntawm Tswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus. Amees. Mas Vajtswv txoj lus uas kuv yuav coj peb rov qab los sib cog saib ua ke txuas ntxiv rau ntawm Vajtswv txoj lus phau ntawv Lukas tshooj 19 nqe 1 txog rau nqe 10 qhov ntawd. Es ntawm nqe 1 txog rau nqe 10 qhov ntawd ces nws muaj peb lub ntsiab lus los yog peb yam uas peb yuav los sib cog kawm ua ke. Hais txog Xakhais, nws lub neej ua ib qho kev kawm rau peb. Es peb twb kawm los lawm ob lub ntsiab lus lawm ces tshuav lub thib peb uas peb yuav rov qab los kawm ua ke hnub no. Mas zaj uas peb kawm no kuv rau lub npe hais tias kev txhaum cais peb, uas yog hais txog ntawm Xakhais lub neej no. Ob lub ntsiab lus peb tau kawm dhau los lawm, rov qab coj peb los saib me ntsis ntxiv ua kev nkag siab rau peb uas yuav los kawm txog yam peb no. Yam ib uas peb tau kawm dhau los tau qhia rau peb paub hais tias, qhov ib, Xakhais nws nrhiav tus Tswv Yexus tim ntsej tim muag sawv daws, los ntawm qhov uas nws xav pom Tswv Yexus es nws tsis txaj muag rau sawv daws li. Nws yog ib tug txiv neej yawg tab sis mas nws khiav mus nce ntoo kom nws thiaj pom Tswv Yexus ua rau sawv daws cia li xav luag nws. Tab sis mas nws zoo siab heev qhov uas nws tau pom Tswv Yexus. Yog li ntawd thaum Tswv Yexus tuaj txog lawv lub nroog hauv, ces neeg coob coob heev thaiv Xakhais, Xakhais tsis pom li. Lug sab pem los tsis pom, lug sab nrad los tsis pom, txiv los neeg coob dhau lawm txiv mus tsis tau thiab. Mas Vajtswv txoj lus tias Xakhais yog ib tug neeg qig taub, yog li ntawd nws thiaj xav zoj tias, yuav ua cas kuv thiaj pom Tswv Yexus. Ces Xakhais kuj yog ib tug neeg uas ntse, muaj tswv yim thiab. Nws thiaj li khiav mus puag pem hauv ntej ntawm txoj kev uas Tswv Yexus yuav los mus ntawd ntag. Nws thiaj li nce ib tsob ntoo hu ua Nikaumuv. Yog li ntawd nws thiaj nce tsob ntoo saud mas thaum Tswv Yexus los txog hauv qab ntoo hauv, Tswv Yexus lawv thiaj ntsia, mas thiaj li pom Xakhais nyob saum tsob ntoo thiab Xakhais zoo siab kawg luag ntxhi xwb. Yog li ntawd qhov no qhia rau peb pom tias Xakhais muaj lub siab nrhiav tus Tswv Yexus tiag tiag li, los yog xav pom Tswv Yexus tiag tiag li. Thiab ntxiv mus ntawm lub ntsiab lus ib no qhia rau peb pom tias Xakhais lub neej yog ib lub neej uas zoo li cas. Uas peb tau los saib me ntsis txog Xakhais lub neej pom tau tias Xakhais lub neej muaj plaub yam uas tsis zoo nyob rau hauv thiab tsis muaj leej twg ua phooj ywg rau Xakhais los sis nrog tau Xakhais ua phooj ywg, mas tsis muaj twg nyiam Xakhais li. Txawm yog ntawm Vajtswv los Xakhais yeej tsis tau Vajtswv thiab, vim yog Xakhais tej kev txhaum los yog Xakhais lub neej. tej hauj lwm uas Xakhais ua ntawd. Yam ob tuaj uas peb tau kawm dhau los tau qhia rau peb paub txog hais tias Xakhais nws txais tus Tswv Yexus uas yog peb saib nyob rau ntawm nqe 6. Nws txais tus Tswv Yexus mus so hauv nws lub tsev. Mas thaum uas Xakhais nce ntoo ntawd, Tswv Yexus pom Xakhais mas Tswv Yexus thiaj hais rau Xakhais tias, Xakhais, nqis los, hmo no kuv yuav mus so hauv koj tsev lossis hnub no kuv yuav mus so hauv koj tsev. Ces Xakhais zoo siab heev li. Yog peb saib qhov no mas Xakhais thiab Tswv Yexus nkawd twb tsis tau sib paub dua li, ua cas Tswv Yexus ho paub Xakhais npe? Yog li ntawd Xakhais zoo siab heev li, nws thiaj li nqis los txais tus Tswv Yexus, coj Tswv Yexus mus so hauv nws tsev, thiab nws tau ib pluag mov rau lawv noj. Dhau qhov ntawd peb pom tau tias Xakhais nws tau lees nws tej kev txhaum rau Tswv Yexus thiab tab meeg cov tib neeg coob coob ntawd. Nws tau lees li cas? Nws tau hais tias, nws lees hais tias nws yuav muab nws tej nyiaj faib pub rau cov neeg pluag, thiab yog nws tau qaum leej twg li lawm nws yuav them rov qab plaub npaug. Mas Vajtswv txoj lus tau qhia tias Xakhais yog ib tug neeg uas sau se los yog ib tug thawj coj sau se ntag. Mas nws yog ib tug neeg uas muaj nyiaj heev li, thiab nws sau mas nws sau tsis ncaj, nws sau tshaj tej uas nom tswv Loos kom nws sau. Yog li ntawd qhov no thiaj qhia rau peb pom tau tias nws tso nws tej kev txhaum tseg, thiab nws dhau los mus ua ib tug uas sawv daws zoo siab rau nws, sawv daws nyiam thiab sawv daws qhuas nws. Thaum xub thawj sawv daws ntxub nws kawg li, tsis nyiam nws li. Tab sis mas thaum nws ntsib tus Tswv Yexus thiab nws txais tus Tswv Yexus lawm, nws lub neej kuj hloov lawm. Yam no yog yam ob uas peb tau kawm dhau los, thiab txhawb peb lub dag lub zog, txhawb peb txoj kev ntseeg kev ua neej los ntawm tej uas peb tau kawm no thiab tej uas peb tau kawm paub txog Vajtswv txoj lus qhia no, los yog cov tib neeg nyob hauv Vajtswv txoj lus no lub neej yuav pab rau peb lub neej ib yam nkaus li lawv lub neej thiab. Lawv lub neej kuj ua ib qho kev kawm rau peb los yog kev xyaum rau peb. Es peb cov uas ntseeg Vajtswv peb yuav tau kawm yuav tau xyaum ib yam li ntawd. Es tej no yog tej uas Vajtswv txoj lus sau tseg qhia txhawb peb lub dag lub zog, txhawb peb txoj kev ntseeg ntag. Es kuv yuav coj peb los saib txuas ntxiv rau yam peb uas nyob rau ntawm nqe 9 thiab nqe 10 qhov ntawd uas hais li no hais tias, Yexus hais rau nws tias, Hnub no txoj kev dim los txog lub tsev no lawm, rau qhov tus yawg no kuj yog Anplahas li tub, rau qhov Neej Leej Tub los nrhiav cov neeg uas ploj lawm thiab cawm kom lawv dim. Mas Vajtswv txoj lus qhov peb tau nyeem dhau los no, yog peb nyeem me ntsis los ntawm nqe 8 saum toj los mus mas peb pom tau tias Xakhais nws tau lees txim rau tus Tswv Yexus. Ntawm nqe 9 tus Tswv Yexus thiaj tau hais tias, Hnub no txoj kev dim los txog hauv lub tsev no lawm, rau qhov tus yawg no uas yog Xakhais ntawd nws kuj yog Anplahas tus tub thiab. Rau qhov Xakhais yog neeg Yixayees, nws tsis yog lwm haiv neeg. Mas neeg Yixayees ces yeej yog Anplahas caj ces ntag. Yog li ntawd Xakhais yeej yog Anplahas caj ces tiag tiag ntawm roj ntsha, thiab hnub no nws kuj los lees txim rau Vajtswv, ces nws kuj tau txais txoj kev cawm dim dua ib zaug ntxiv. Es ntawm sab kev ntseeg no nws yog Anplahas caj ces, yog Anplahas tub ntawm txoj kev ntseeg, rau qhov Anplahas yog tus uas muaj kev ntseeg, thiab Anplahas txoj kev ntseeg yog Anplahas ua hauj lwm, tsis yog nws ntseeg xwb uas yog ntseeg ntawm qhov ncauj xwb, tab sis nws nqis tes ua hauj lwm. Yog li ntawd hnub no Xakhais ntseeg, Xakhais kuj tsis yog ntseeg ntawm qhov ncauj, tab sis Xakhais kuj nqis tes ua hauj lwm ntawm nqe 8 peb twb tau nyeem dhau los. Nws kuj zoo siab hloov nws lub neej, tso nws tej kev txhaum tseg, nws muab nws tej nyiaj muaj nplua mias faib rau cov neeg pluag. Yog ntawd yam no qhia tau tias nws yog Anplahas txheeb ntxwv tiag tiag ntawm txoj kev ntseeg li. Nws ua ib yam li Anplahas ua, nws ntseeg ib yam li Anplahas ntseeg ntag. Yog li ntawd nws yog Anplahas txheeb ntxwv ntag. Yog li ntawd qhov no kuj txhawb peb sawv daws lub dag lub zog ib yam nkaus li ntawd thiab peb tsoom ntseeg sawv daws. Yog leej twg ntseeg nqis tes ua li ntawd, Vajtswv thiaj li suav tias nws yog Anplahas li txheeb ntxwv. Yog li ntawd peb tsoom ntseeg sawv daws, yog peb yog ib tug ntseeg Vajtswv lawm, es peb tsis ua peb tes hauj lwm kom tshwm rau luag pom zoo ib yam li Xakhais ua los yog zoo ib yam li Anplahas ua, es peb ntseeg ntawm lub qhov ncauj xwb, peb xav hais tias peb txoj kev ntseeg nws muaj qab hau dab tsi rau peb thiab, nws puas yuav pab tau rau peb thiab, puas yuav zoo rau peb, puas yuav zoo rau tib neeg, puas yuav zoo rau Vajtswv yog qhov tseem ceeb. Es peb puas yuav yog tus ntseeg tiag, peb puas yuav yog tus uas tau txoj kev dim tiag, peb puas yog tus uas Vajtswv yuav tshaj tawm hais tias peb yog Anplahas li txheeb ntxwv tiag ib yam li Xakhais. Es yog hnub no koj thiab kuv peb sawv daws ntseeg tiag, thov Vajtswv pab rau peb kom peb yuav hloov peb lub neej tiag, ua peb tes hauj lwm tshwm tiag, zoo ib yam li Xakhais hloov Xakhais lub neej zoo ib yam li Anplahas, nws ua nws tes hauj lwm tshwm los rau Vajtswv pom hais tias nws ntseeg Vajtswv tiag tiag, uas yog qhov nws txaus siab muab nws tus tub pub rau Vajtswv los ntawm nws muab nws tus tub coj mus tua fij rau Vajtswv. Txawm yog Vajtswv pub nws muaj ib tug tub ntawd xwb los Vajtswv yuav yuav ces nws cia li muab tua rau Vajtswv ntag. Nws zoo siab yuav ua li Vajtswv hais, mas qhov no yog ib qho Vajtswv sim nws, tab sis mas nws kuj ua li Vajtswv hais, qhia tau tias nws ntseeg Vajtswv, nws tso siab rau Vajtswv, nws muaj Vajtswv, nws hlub Vajtswv tiag tiag. Txawm yog nws muaj ib tug tub ntawd xwb los yog Vajtswv hais tias kom muab fij rau Vajtswv ces nws yeej coj mus tua fij rau Vajtswv li Vajtswv tau hais rau nws ntawd. Ces Vajtswv thiaj suav hais tias nws yog tus neeg uas muaj txoj kev ntseeg. Yog li ntawd, ntawm lub ntsiab lus 3 qhov 30 no, peb thiaj pom tau Xakhais lub neej uas qhia rau peb tias txo hwj chim los lees txim rau tus Tswv Yexus. Uas peb rov qab los saib nyob rau ntawm nqe 8 uas Xakhais tau hais rau tus Tswv Yexus hais tias, Tus Tswv, kuv yuav muab kuv tej nyiaj pub rau cov neeg pluag, thiab yog kuv tau qaum leej twg lawm, kuv yuav them plaub npaug rov qab. Es peb pom tau tias qhov uas Xakhais tau them tej nqi uas Xakhais tau ntxeev ntxias lawm ntawd rov qab plaub npaug rau lawv. Qhov no yog peb saib ntawm phau ntawv Levis tshooj 6 nqe 5 uas hais tias, thiab tej uas nws twv ntuj twv teb dag, nws yuav tsum thim kom txwm nkaus li qub thiab ntxiv ib feem hauv tsib feem rau, muab kiag rau tus Tswv rau hnub uas nws muab tsiaj xyeem ua kev cai ntxuav kev txoj kev txhaum. Thiab yog peb saib me ntsis ntxiv ntawm Teev Npe tshooj 5 nqe 7 qhov ntawd thiab uas hais ntxiv no hais tias, tus ntawd nws yuav tsum lees tej kev txhaum uas nws tau ua, thiab nws yuav tsum thim kom txwm nkaus li qub thiab ntxiv ib feem tsib rau tus uas nws tau ua txhaum ntawd. Yog li ntawd, ntawm qhov no peb pom tau tias Xakhais tau them ib yam li Vajtswv txoj lus hais no. Nws tau them li qub thiab nws tseem tau ntxiv plaub npaug rov qab rau li Vajtswv txoj lus qhov no tias yog koj tau ua txhaum rau lwm tus lawm, koj yuav tau ntxiv tsib feem rau tus ntawd. Yog li ntawd, qhov no yog qhov nqi nplua ntawm tus neeg uas nws tau ua txhaum ntawd. Yog li ntawd, qhov Xakhais yeem rov qab thim los yog them plaub npaug rau tus uas Xakhais tau dag nws noj nws haus ntawd lawm, Xakhais yuav ntxiv plaub npaug rov qab rau. Yog li ntawd, Xakhais kuj ua raws li Vajtswv txoj lus los yog raws Vajtswv txoj kev cai lawm. Es qhov no zoo li tias yus raug nplua coj los mus kho, ces yus thiaj li tsis ua qhov kev txhaum no lawm. Yog li ntawd, peb thiaj pom tau tias Xakhais nws ua li ntawd, nws nyoog txim, ces tus Tswv Yexus thiaj li zoo siab heev thiab tshaj tawm tias txoj kev cawm dim los txog hauv tus yawg no tsev lawm, rau qhov nws kuj yog Anplahas ib tug xeeb ntxwv thiab. Yog li peb thiaj pom yam uas Xakhais ua ob yam ntawm qhov nws ua no. Yam ib yog nws ua los ntawm qhov uas nws ntseeg es nws ua. Ob yog nws ua raws li Vajtswv txoj kev cai lawm, uas Vajtswv txoj lus peb twb tau nyeem dhau los uas yog ntawm Teev Npe thiab ntawm Levis kev cai. Mas tus Tswv Yexus thiaj tau hais li no ntxiv ntawm nqe 10 hais tias, rau qhov Neeg Leej Tub los nrhiav cov neeg uas ploj lawm thiab cawm kom lawv dim. Yog li tus Tswv Yexus los lub ntiaj teb no, nws yeej yog los li no tiag. Nws los nrhiav thiab los cawm cov neeg txhaum. Tej zaum koj yuav xav hais tias, kuv txhaum ntau dhau lawm, xyov cawm puas tau kuv lawm. Tab sis yog peb saib rau Pov Lauj, peb yuav pom tau tias Pov Lauj kuj muaj txoj kev txhaum loj kawg nkaus li. Pov Lauj tau tsim txom cov uas ntseeg tus Tswv Yexus, los yog cov uas ntseeg hauv Tswv Yexus lub npe. Pov Lauj yog ib tug xib fwb uas yog cov neeg Falixais, cov uas coj Vajtswv txoj kev cai nruj nruj thiab ua zoo zoo ntag. Lawv saib tsis taus Tswv Yexus tib si thiab lawv tias Tswv Yexus mas nim nrog cov neeg txhaum nyob noj haus ua ke, thiab Tswv Yexus mas nim saib tsis taus Vajtswv, nim khav hais tias nws yog Vajtswv. Lawv yeej thuam Tswv Yexus npaum ub npaum no li thiab, ces lawv tsis nyiam tus Tswv Yexus, lawv tsis nyiam cov uas ntseeg hauv Tswv Yexus. Mas Pov Lauj lawv thiaj li tsim txom cov uas ntseeg tus Tswv Yexus muab tua pov tseg ntag. Tab sis mas Tswv Yexus kuj hu Pov Lauj thiab coj Pov Lauj los paub tus Tswv Yexus. Pov Lauj kuj tau los lees Pov Lauj tej kev txhaum thiab Pov Lauj kuj tau los ntseeg tus Tswv Yexus. Tsis hais ntawm Pov Lauj lub neej lossis ntawm Xakhais lub neej uas peb twb tau kawm zaum ib thiab zaum ob dhau los no, peb kuj pom tau tias Xakhais kuj yog ib tug neeg muaj kev txhaum ntau kawg li thiab. Tsis hais Vajtswv txoj lus uas peb tau nyeem los yog tau qhia rau peb, tsis hais ntawm phau tshiab lossis phau qub, cov tib neeg nyob hauv Vajtswv txoj lus kuj muaj ntau leej ntau tus uas tau ua txoj kev txhaum loj kawg li los lawv los lees lub txim ces Vajtswv yeej tseem zam txim rau lawv thiab. Zoo xws li Pov Lauj, nws kuj tsis tau los lees txim, tab sis Vajtswv kuj cia li hu nws, ces nws cia li los ntseeg Vajtswv, los paub Vajtswv ces nws mam lees txim tom qab. Es txawm li cas los koj yuav tsum tau los lees koj lub txim rau ntawm Vajtswv. Koj yuav tau los nyoog rau ntawm Vajtswv, Vajtswv thiaj yuav pab koj thiab Vajtswv thiaj yuav cawm koj. Es Vajtswv yog tus uas muaj txoj kev hlub, txoj kev zam txim loj kawg nkaus. Vajtswv tseem tos ntsoov koj thiab kuv peb tso peb tej kev txhaum tseg es los cuag Vajtswv. Vajtswv tseem pub lub sij hawm rau peb, es peb tseem muaj sij hawm. Es yog hais tias peb tsis muaj txoj kev txhaum loj thiab ntau npaum li no, tus Tswv Yexus nws yeej tsis los lub ntiaj teb no. Twb yog peb tej kev txhaum ntau npaum li no, hnyav npaum li no, es peb pab tsis tau peb tus kheej, es Tswv Yexus thiaj li los lub ntiaj teb no los pab thiab los cawm koj thiab kuv peb sawv daws. Mas peb zoo li cov neeg uas ploj lawm, es Tswv Yexus thiaj los cawm kom peb dim. Ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub uas Vajtswv hlub peb kawg nkaus li. Peb yog cov uas twb tsis tsim nyog tau txais Vajtswv txoj kev hlub los Vajtswv tseem hlub tseem zam txim rau peb, es kom peb nkag siab to taub Vajtswv txoj kev hlub uas loj kawg nkaus rau peb. Es hnub no peb cia li ntseeg thiab tso siab rau Vajtswv, peb yuav tau txais koob hmoov. Vajtswv tej lus yeej tau cog tseg li ntawd. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws ntawm Tswv Yexus lub npe, peb mam rov qab los sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm, es sawv daws nyob zoo. Lub neej ua xib hwb raug txoj kev txom nyem, los lo lus kua muag los tsis muaj neeg paub, ntshai lus plas los tsis muaj neeg pom, khaub hlab tsis muaj neeg cem, mog tsis muaj tus xyuas, Vajtswv koj puas hlub? Lub neej ua xib hwb raug txoj kev txom nyem, tsis muaj vaj muaj tsev, tsis noj zoo hnav zoo, yuav mus nrog luag nrhiav noj nrhiav haus los tsis muaj neeg yuav ua. Vajtswv tes dej num ces puas chaw siab ntev. Lub neej ua xib hwb raug luag cem luag thuam, raug luag ntxub luag hais, los ua siab ntev tis. Vajtswv thov koj cem tej lo lus, pub koj muaj lub siab ntev ua dej num mus ntxiv, cov neeg los cuag koj. Lub neej ua xib hwb raug txoj kev txom nyem, tab sis ua siab ntev mus kom txog hnub kawg. Hnub Tswv Yexus nqis rov qab los, Vajtswv mas muaj nqis zog rau txhua tus xib hwb thiab soj txhua tus kua muag. Lub neej ua xib hwb raug txoj kev txom nyem, txog lo lus kua muag los tsis muaj neeg paub, ntshai lus plas los tsis muaj neeg pom, khaub hlab tsis muaj neeg ceg, mov tsis muaj tus xyuas. Vajtswv koj puas hlub? Lub neej ua xib hwb nraug txoj kev txom nyem, tsis muaj vaj muaj tsev, tsis noj zoo hnav zoo, yuav mus nrog luag nrhiav noj nrhiav haus los tsis muaj neeg yuav ua. Vajtswv tej dej num ces puas chaw siab ntev. Lub neej ua xib hwb nraug luag ceg luag thuam, nraug luag ntxub luag hais, los ua siab ntev tiv. Vajtswv thov koj ceg tej lo lus, pub koj muaj lub siab ntev ua dej num mus ntxiv, cov neeg los cuag koj. Lub neej ua xib hwb nraug txoj kev txom nyem, tab sis ua siab ntev mus kom txog hnub kawg. Mus Tswv Yexus nqis rov qab los, Vajtswv mas muaj nqis zog rau txhua tus xib hwb thiab sab txhua tus kua muag. Thaum uas koj mloog lub suab xov tooj cua no tag lawm, yog muaj yam dab tsi uas koj tsis nkag siab, thov caw koj nug peb tau raws li txoj ncauj ke no. Ib, peb tus Facebook yog Hmoob Radio. Ob, peb tus email yog hmoobradioFVBC@gmail.com. Peb, peb tus YouTube yog Hmoob Radio FVBC. Plaub, peb tus website yog www.hmoobradioFVBC.org. Thov Vajtswv foom hmoov zoo rau koj thiab tsev neeg. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.